Salam dulu ya, Bang, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Serampang Serimping. Bawa bungkusan, Bang, dalam selampe, Bang. Eh, Bang, ada apa banyak orang di belakang sama di samping? Eh, Bang, rombongan biasa, Bang, pagi ini baru pada sampai, Bang. Juragan, rombongan biasa katanya belum pada sampai. Lah iya, Bang. Kita tanya dulu ya. Tanya, Bang. Eh, Bang, daerah Jakarta amat sunyinya. Eh, jalan dari jauh amat capeknya. Iya, Bang. Abang bawa rombongan sampai segini banyaknya. Ayo mau tahu nih apa maksud dan tujuannya? Ya, Bang, belum tahu, Bang. Lah belum. Dia belum tahu, Bang. Kita kasih tahu ya, Bang, ya. Eh, Bang, beli pepaya minta talinya, Bang. Jagung muda ya buat keputren. Kalau abang berempat mau tanya apa mas tujuannya, Bang? Mau nganter anak juragan aja jadi pengantin, Bang. Eh, kagak sembarangan, Bang. Lah, nggak sembarangan. Lah banyak persyaratannya. Eh gitu, Bang. Lah. Eh, Bang. Eh, tahu abang berempat palang pintu, Bang. Mati lampu pasangin lilin, Bang. Kalau abang minta persyaratan satu, Bang. Insya Allah bakal layak kabulin, Bang. Kalau abang nggak bisa ngabulin, Lah balik, Bang. Lah si mau nikah siapa? Siapa yang mau nikah ya? Lu aja. Ntar rumah. Lu nggak boleh, Jang. Lu juragan kita dulu ini. Juragan dulu. Iya. Apa, Bang, pasar tanah, Bang? Eh, Bang, abang bawa nggak yang namanya roti buaya? Eh, bawa roti buaya, Bang? Iya. Bawa, Bang, roti buaya. No. Udah dikandangin, Bang. Anak-anak empeng-empengnya dibawa, Bang. Nah iya, mun saya tanya, Bang. Kenapa setiap ada pernikahan orang Betawi, jadi tanyain itu roti buaya, apa maksud tujuannya, Bang? Oh, jadi abang nggak tahu? Lah belum tahu, Bang. Kita jelasin di sini. Jelasin, Bang. Eh, Bang, roti buaya cuma merupakan simbol, Bang. Simbolnya kita orang Betawi, iya. Ya gitu, Bang. Karena kata engkong nenek ayah zaman dulu, Bang, buaya kawinnya sekali, Bang, dalam seumur hidup. Ya, gitu, Nah, Bang. ayah mau, Bang, anak juragan abang sama anak juragan ayah nikahnya sekali, Bang, dalam seumur hidup. Sayang sama keluarganya, sayang sama anak-anaknya, Bang. Itu Amin. maksud dari roti buaya. Ya, jadi roti buaya itu cuma merupakan simbol, Bang. Simbolnya orang Betawi, Bang. Iya. Oh, lambang kesetiaan nama itu, Bang. Iya. Tetap, Bang, kita minta kepada Allah, Bang, agar juragan ayah sama juragan abang nih nikahnya sekali dalam seumur hidup. Sayang sama keluarga, sayang sama anaknya, Bang. Amin. Cakep, Bang. Eh, Bang, ada siang ada malam. Tinggi si bintang si matahari. Kalau antara anak cewek yang di dalam, Bang, anak juragan ayah merombongan gak bakalan, Bang, datang kemari, Bang. Eh, Bang, abang kagak salah nanam ari-ari, tapi sayang nggak dipasang lampunya. Iya, Bang. Abang kagak salah datang kemari, tapi sayang itu perawan udah ada yang punya. Ada yang punya. Udah ada yang punya. Ada yang punya, tanya, Bang, siapa? Halo, siapa yang punya tuh? Lah itu orang tuanya. Itu nah, itu mulut ketika tadi punya. Oh, ngagetin aja, Bang. Bang, kalau itu Bang udah tahu anak juragan ayah. Iya. Kemarin kan ngomong nih, sekarang dibuktiin, Bang. Nah, sekarang ini ada persyaratan lagi nggak, Bang? Lah ada, Bang, yang kedua. Ada, Bang. Lah, Bang, yang kedua ibarat hutan ada harimaunya, ini kampung ada jawaranya. Ya gitu, Bang. Abang mau masuk hutan lewatin dulu tuh harimau. Masuk kampung orang lewatin dulu jawara-jawaranya. Oh, ibarat hutan ada harimaunya, ini kampung ada jawaranya, Bang. Ya. Kalau mau lewat hutan, kudu lewatin dulu jawaranya. Kudu itu, Bang. Kalau anak nggak bisa ngelewatin, Bang, Pulang sekarang. Sini lu tong ini, lu tutup. Hitam. Ya, itu tradisi di sini, Bang. Eh begitu, Bang. Heeh. Eh, Bang, paling enak ikan teri, Bang. Ikan bawal ikat pakai tali, Bang. Pagi ini musuh pantang air cari, Bang. Kalau abang jual udah pasti aneh beli, Bang. Bang, tuh alang-alang alang-alang empannya kuda. Iya. Mending abang sama rombongan pulang dari sekarang sebelum bini abang di rumah bikin janda. Belum punya. Kayak jorok gablok. Siapa amen. Bos, Eh, Bang, abang nggak salah badannya gemuk. Ah. Siang hari suka diurut. Iya. Bang, aneh punya golok bakalan masuk abang punya perut. Buset. Eh, Bang, joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo banyak tiangnya. Lu kenalin, Bang, nih, jago bukan sembarang jago, sampai sekarang belum ada tandingannya. Eh, Bang, eh jalan-jalan ke rumah joglo, Bang. Pulangnya di hari Kamis, Bang. Ini begini dibilang jago. Gua dupak lu nangis. Buset. Eh, Bang, ibarat nasi udah menjadi bubur, ini palang pintu pimpinannya Abah Subur. Abang kalau jadi jago ngomong jangan suka takabur. Lu bergerak sedikit gua kirim ke dalam kubur. Lah, orang mau besok kirim ke kolong kubur. Udah, Bang, sekarang gini aja, Bang. Gimana, Bang? Ari-ari warna hitam ini hari kita berantem sekarang. Eh begitu, Bang. Nah iya. Lu kok Bang, lu punya jago, Bang? Nih, lu kenalin jago gua. Lu kira- Rese. Nggak ada yang lebih gede. Bukan sembarang kancil, kancil kecil pandai melompat. Badannya kecil bukan sembarang kecil, bininya cuma ada empat. Banyak amat. Nah, jangan salah. Udah pengen lihat, Bang. Jago lu punya mainan, Bang, Bang. mau turun. Ah, ini tuh, ini mau. Nih, jago nih. Tak dulu tuh, liatin tuh jurusnya. Tuh. Set, coba-coba lu maju. Aku punya jago, Bang, tuh. Ini jago lu. Iya, 2000 boleh bayarin. Mereka yaman. Namanya ke 2000 bayarin. Lawan tong, jangan mamalin tong. Jatuhin. Apa? Lah, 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 lah. Lu berarti apa katanya yang beneran apa? Iya, jangan aja. Jangan main apa lu main apa itu, man. Jatoin, Lawan. Jatoin. Lah, lari. Jago. Jagonya lari. Goloknya, orangnya lari. Udah jatoin, buruan. Lawan.